Ja, tassa suli aallakaatitsivugut, tassa KNR2-kkut aallakaatitsivugut, aatsaannguaq Vilhelm Egede Nuummeersoq pereermat Abel Jakobsen Qaqortuminngaanniit normoqartoq 112 piareeqqavoq. Normua maanngaanniit ersinngilaq kisianni Aaqqissuisut peqataasut normui nivinngartaraluaramikkit. Aap. Massakkut ersittoqavinnginnami normumik. Aap, malinnaasinnaanngorpugut tassa Jakob Peter Enoksen, Sisimiuninngaanneersoq, nummer 138. Nerfallaallugu assakaavoq. 10 sekundit iluanni. Taava massakkut illuanut. Jakob Peter Enoksen tassa qanganili meeraagallarmili aamma qajartortartuuvoq. Aammalu Qanoq Kattuffianni siulersuisunut ilaasortaarluni aammalu siulittaasuunikuulluni. Tassa angutinut utoqqasaanut nukarlernut peqataavoq, massakkullu takusinnaavarput. Assakaasoq. Tassa sekundit 10 iluanni taamannariarpoq. Taavalu illuanut marluk pingasut. Aap. Avataq isserpiuk taqqaanut. Taava Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Annilaangatippat. Aap, tassa Avataq massakkut aalajangerneqalerpoq. Silarput qatsoriartuaaq. Kissatsikkiartuaaq. Alianaak. Qeqertarsuaq iserissarluni. Ilulissat avataatunngitsinni. Alianaak. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Utoqqasaat nukarlerni kinguseqattaartoq Avataq aalajangerlugu pusippoq. Makeriassaaq makissinnaanerpoq. Aap. Sapianagu makippaa. Taama illuanoortussaassavaa. Jakob Peter pereerpat taava tullinnguuttussaassaaq Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Nummer 139. Jakob Peter illuanut. Aap, sapianagu makerikatippaa. Taava taanna pereeruniuk tassa Norsamut nuuttussaassaaq, Norsaq makeriutigalugu. Aap. Avataq peerneqareerpoq. Taava Norsaq tullinnguuppoq. Aperineqarpoq Norsaq masikkut misiliissanersoq massakkullu paatini qaannat taqqaanut qilluteriarlugit Norsaq tiguaa. Piareersalerlunilu tassa Norsaq. Norsamik masikkut makeriassalluni. Norsaq iluarisami paarineqarsinnaavoq. Minutseqarpunga. 11 minutter. Ingerlaqaaq. Hva? Ingerlaqaaq 11 minutsit. Aap, takanna piareersarpoq. Norsamik masikkut. Norsamik masikkut. Takunngitsoorpara William mimakittaarpaa. Mimakittaarpaa. Ajorsimanni. Action! Aap. Norsamik masikkut itigalaarlugu. Paatiminik makippoq. Misileqqissaviuk? Illuanummi. Op. Illuanut misiliinniarpoq. Aamma itigalaarlugu. Norsamik kingukkut. Norsamik kingukkut. Nerfallaallugu. Naamik. Nerfallaallugu. Unammisussamik pisaqarpaat. 13 minut ingerlareerpoq. Norsamik nerfallaallugu Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Utoqqasaat nukarlerni. Qasunarneq. Aap. Kusanavimmi makippaa Norsamik nerfallaallugu. Pointitsiarsoq. Illuanut. Aap, kusanaq. Norsamik nerfallaallugu makippaa. Aamik. Kingukkut. Aamik. Nerfallaallugu, assammik nerfallaallugu. Aap, assammik nerfallaallugu misilinniarpaa. Aap. Assammik nerfallaallugu Jakob Peter Enoksenip torrallavillugu makippaa. Illuanuussanerluni. Illuanut isigalaarpaa assammik. Naamik, misileqqinnianngilaa. Ujaqqamik. Ikkusaannarmik. Tassa paarlatsilluutimaannarmik. Aap. Jakob Peter Enoksen pusilluni paarniarpasippoq. Meterit qaannap kinguata usuusaa nuuanut aalajangeriarlugu pusilluni paassaaq. Aap, Jakob Peter Enoksen pusilluni paarniarmat. Siorna tungaanit sikualui piiarneqarput, qassit metererniarsimanerpoq. Aap, piareersarpoq, piareersarpoq. Jakob Peter Enoksen pusinnissaminut piareersarpoq. Anersaartorlualaariarluni. Pusippoq. Paarlunilu aallarluni. Ingerlalluarpoq. Qassit meterumaarnerpoq. Kikkak. Suli ingerlavoq. Aap. Qassit meterimik taava? 15 meter! 15 meter. Ullumikkut takinerpaaq pusilluni paarluni. Aap. Torrak. Ja, Jakob Peter Enoksen. Sisimiuninngaanneersoq. Pusilluni paarpaa 15 meter. Taava apeqqutaalerpoq nusutsinniarnersoq. Aap, aperineqarami nusutsissanersoq naameerpoq. Tassa tassunga killinniarsimagunarpoq. Aap. Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq 138 normulik taamaalilluni naammassivoq ataasiakkaarluni kingusaqattaarnermi unammeqataanermini utoqqasaani nukarlerni. Taava kingulliulluni utoqqasaani nukarlerni kingusaqattaassaaq Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq 139 normulik. Ungaaq Tobiassen piareersimarpasippoq. Naliliisartut apeqqutaaginnassapput qaqugu aallartisinniarnerlugu. Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Pigissat dommerimukaassinnaavisi? Dommereqarpugut. Ungaaq Tobiassen aamma Nuummi peqatigiiffimmi sunniuteqarluarpoq aammalu Qaanaap Kattuffiata siulersuisuini aamma ilaasortaavoq ukiuni arlalinngortuni. Tappikani containerimi apuutissat taama nikisinngiivik. Aajukkua normut nivinngarneqarput dommereqarfimmi. 112, Abel Jakobsen. Qaqortoq. Piareeqquneqarpoq. Aap. Periut, periut, eqqaamannginnakkit ilai. Abel Jakobsen Qaqortoq aana aallartinneqalerpoq. Abel Jakobsen aamma Qaqortumi peqatigiiffimmi ukiuni arlalinngortuni siulittaasuuvoq, kattuffimmilu aamma siulersuisuni ilaasortaalluni. Innaqatsineq. Taa qajapaq. Taa. Qajorpalu. Innaqatsinerliorpoq. Kingulleq paarlallugu. Illuanummi misilissavut innaqatsineq. Misiliilaarpoq massakkut. Aap. Ilaana pisariaqassavakka. Ja. Palluusina innaqatsinerlu. Soorlu Qajaq innarluarpasikkamiuk. Kingulleq paarlallugu. Taa imaanngilaq. Illuanut. Aap, apoqqaam. Seeqqorpiaq apoqqagama. Pakassummillu. Pakassummillu ajortissinnaasoq tamarmik unitsittariaqassaaq. Qajaportuallaamik. Tassa qaannani innarluarpalukkamiuk. Pakassummillu Abel Jakobsen makippaa. Qaqortormioqataasa tinnersaqqortarta. Ja. Qajaportunermat! Kingusaatiga sarfittummiikkami! Tassa taakkua qaannat tikinngitsoornikut. sinersortaammut ilaatippalukkamikkit. Innarluigamiuk una qajaq pigisimannginnamiuk innarluigamiuk. Paasinarpoq. Suu. Ja. Taamaatiinnarunarpoq. Ja. Qaannap sannaa atuisussamut aamma sapinngisamik tulluartuusariaqarami. Soorlu assersuutigalugu unammiartoqqissuit uku tamarmik atukkatik qaannat piginngilaat. Ila. Tassa. Tassa Aapilip piginngilaa ila suli tikissimannginnami. Nassiussinermi taanna tunngassuteqarami. Qaannat ila suli tikissimannginnami aamma. Taakkua sinersortaammut angumersisinniarsarivaat. Tassa ajoraluartumik qajaq atukkani innarluigamiuk. Ja, paasinarpoq. Suu. Ja. Tassa ilaannikkut aamma nassiussuinerit, nassiussat nikingasoortaramik. Aap. Takusinnaasut malillugit Ungaartoq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Naliliisartunut normunut tunniuppaa taava taanna nivinngarneqassaaq. Kinngusaqattaarnerani nivingassaaq. 102. Naliliisartuni. Naa, ungaajunngilaq. Ja, 102. 102. Aap, tassa. Angutini utoqqasaani angajulliit. Aap, tassa Tiniteqilaaminngaanniit Max Audeberg. 102-mi normulik. Pissanganaq. Tassa Tiniteqilaarmiut peqatigiiffik aallartinnikuugamikku taava siorna aasigatta Nuummi unammeqataapput. Aammalu utoqqasaartaat utoqqaanersaalluni aamma Gert Ma kinngusaqattaartussaagunanngilaq. Ja, allaqqanngilaq. Aap. Aamma meerartaqarput Tiniteqilaarmiut. Siorna Nuummi unammersuarnermi meeqqat angusarissaarput meerartaat. Nukappiaqqat marluk. Tiniteqilaaminngaanneersoq Gert Jonathansen. Aap. Ja. Taanna 1944-minngaanneerpoq ilaa. Ja, 1944. Tassa unammisuni angajullersaavoq, parruttuni ilaajussaavoq. Naliliisartut tippini pajunneqarput, immaqa qiialaarsimasut aamma. Tassa siorna Nuummi unammersuarnermi, unammersuarnerit maannaannaq kipititaanikuugamik, coronartoqalermat unammersuarneq unitsitaanikuugamik taamaalilluni. Massakkut pissanganarpoq qanoq Tiniteqilaarmiut kinngusaqattaallaqqittiginersut. Tassa aatsaavissuaq Tunuminngaanniit peqataasoqartalerami tassa Tiniteqilaarmiut siorna Nuummi peqataapput. Aamma ukioq manna peqataaqqillutik. Kinngusaqattaartarnerit takunikuunngilagut suli. Tassa massakkut aatsaat takussavagut qanoq pikkoritsiginersut. Tunuminngaanniit peqatigiiffeqarnikuuvoq aamma peqatigiiffik Itaqqit Tasiilaminngaanniit. Kisianni kitaanut unammiartornikuunersut eqqaamasaqarfiginngilakka. Pinngitsooratik Tiniteqilaarminngaanneersut imminut ikioqatigiilluarnermik taamaasillutik peqataapput, alutornaqaaq aamma. Tassa taamaappoq. Nuannerpoq. Taamatut takujutsisinnaammata. Tassa naliliisartut qorsarput. Kissasserput immaqa Maxi aat. Tassa utaqqiisaa piareersarujoorpoq taaka. Aap, naliliisartut piareerpallapput. 19.00. Takanna innaqatsineq aalatsilluni. Innaqatsineq. Aap, kusanavimmi. Illuanullu. Innaqatsivoq. Palluussineq aalatsilluni. Taava palluussineq. Aap. Illuanummi. Ajunngilaq, kinguuffik paarlallugu, nerfallaallugu. Taakku periaramik massakkut. Kinguuffik paarlallugu, nerfallaallugu. Aap. Ajunngilaq, illuanummi. Aamma illuanut. Pakassummillugu. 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 Aap, kusanaq. Illuanummi. Pakassummillugu. Aap. Siukkut pallartillugu. Masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Oqigeq. Assa. Illuanummi. Aap. Sukkaq. Tassa massakkut kinngusaqattaarpoq. Max Audeberg Tiniteqilaaminngaanniit utoqqasaani angajullerni angutini. Kingumut naatillugu. Illuissillugit makerikatappai aamma. Taava aariammillugu. Kusanaq. Illuanummi. Naqaaq. Aap. Kingup apummaatigut. Kingup apummaatigut. Apummaatigut. Malippaa. Illuat Numme. Kingup apummaatigut. Aap, aamma malippaa. Siukkut tunusummillugu. Ingerlarsorpoq. Siukkut, aap. Siukkut tunusummillugu. Taava pissanganassapput uku unammisassaat aamma. Qajartortartutoqaagamik. Piareersimaguit dommerissaqarputit. Siukkut tunusummillugu. Aap. Iluatsippaa taava illuanut qanormigooq. Siukkut tunusummillugu illuanut. Isigalaarpaa. Kingukkut tunusummillugu. Kingukkut tunusummillugu. Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik. Iluatsissimavaa taava Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik. Aap. Illuanut. Aap. Aap, iluatsippaa. Qiperuussineq Paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Tassa piareersarneq. Aperineqarpoq qiperuussineq. Tassa puseriarluni Paatit ammorluinnaq inissillugit. Tassa taamaaseriarluni taava qiperuullugit qummut makeriutissat. Tassa misilinniarpasippaa. Naamik. Naliliisartoq tunukkaluaramiuk. Aana qiperuussineq misilinniarpasippaa. Iluatsissimavaa tassa naliliisartup aperivaa illuanut pissanersoq, tassa qiperuussineq ullumikkut aatsaat makinneqarpoq. Taava illuanut misilissavaa aamma. Pusippoq. Masikkut aalatsineq. Iluatsissimavaa qiperuussineq aamma illuanut. Tassa taanna ajornakusoortorujussuuvoq. Massakkut masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq. Ikusunavimmik makippaa taava aamma illuanoortussaassavaa. Kingukkut tunusummillugu. Masikkut aalatsineq. Illuanut. Kallua unermillugu illuinnarmik. Pusippoq. Aalatsivoq, aalatsivoq. Makerigatappoq. Isserfikkut aalatsineq. Isserfikkut aalatsineq. Taava massakkut Isserfikkut aalatsineq. Qiperuussineq paatit ammorluinnaq qajaq. Masikkut aalatsineq. Isserfikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit. Isserfikkut aalatsineq. Qaannat. Qanoq? Ataasigut. Makingajakkaluarlugu. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit. Itigarpaa. Isillugit. Nervallartillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Uatsiinnarpaa kalaavik sukattuussuuvoq. Avataq Isserfiup ataatigut qaannap sinnersuanut. Uppa iluatsinnanngilara. Tullia. Ha? Tullia. Tamaasa tamateriarsi pusillu paalaannaqila. Pusilluni paannginnarsin. Tallit paarlatsillugit paateqarluni Masikkut. Tukerumia seeqqortarfia. Tallit paarlatsillugit paateqarluni Masikkut. Nuummivoq. Oqinngaarami ajornaqaaq. Illuanummi. Taava illuanut. Massakkut. Tassa oqaatigippallussinnaavarput unammisut, tassa massakkut avalinnikuuaa aamma Frit Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Max Audibert saniatigut. Aap. Tassa Max tallit paarlatsillugit aamma illuanut makippaa. Tassa sukkanerulaartumik ingerlalissapput, kinguseqattaartut taamaalillutik arlalinngorteriaramikkit. Marlukkaalerput, ja, aap. Suu. Taava qaannat ataatigut ipilaarlugu. Maxi, Tiniteqilaaminngaanneersoq, makippoq. Assa. Pikkorik. Yes. Ilerigaruttorlu. Qaannat ataatigut ipilaarlugu illuanut. Aap, aamma makerikatappaa. Qaannat ataatigut ipilaarlugu. Taava massakkut pallortillugu assakaaneq. Sekundit qulit iluanni qasseriassanersoq apeqqutaalluni. Pointimik tunineqartussaassaaq. Fritz Johansen taamaatippoq. Aap. Ja. Max Audibert tassa Tiniteqilaaminngaanneersoq assakaalluni aallartippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap, pingasut. Dommereqarfik qanippallaangajakkunarlugu ajoqutigigunarpaa immaqa. Tassa pingasoriarpoq, 3 point. Taava illuanut. Kissasserpoq, kissasserpoq. 14 minut ingerlareerpoq. 14. Tassa periarfissaatitaasoq minutsit 30 affaa atoreersimavaa, affaa missaa. Assakaaneq illuanut. Tassa assakaalluni aallarteqqippoq ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Pingasoriarpoq. Tassa pallortillugu assakaaneq. Taava nerfallaallugu assakaaneq tullinnguuppoq. Aap, ataaseq. Marluk. Nerfallaallugu assakaaneq. Nerfallaallugu assakaaneq. Tassa naliliisartut unitsippai immaqa pissusissaviatut pisimanngimmat. Nerfallaallugu assakaaneq. Uummat aallarput. Ja. Ja. Imatut. Tassa periaqqittussaassavaat taanna. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Akuerivaa. Taava illuanut. Pusippoq ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Avataq isserpiup taqqaanut silarsuartilerullugu. Aap, taava massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Norsaq atulaassavara. Norsaq. Ha? Norsaq. Tassa Tinitseqilaaminngaanneersoq Max Audibert massakkut kannguseqattaarpoq. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu massakkut. Tassa Avataq aalajangerneqarpoq. Taavalu Max piareerpoq makeriarnissaminut. Lars Sippo Rasmussen. Tassanilu marlukkaarnissaat naatsorsuutigineqarpoq, ataatsikkut marluk ingerlanneqassasut. Taamaammat taakku atit tulleriiaallugit taajukkakka piareersimakkanilaartariaqassapput. Aap, Max. Ai. Aap. Torrallavillugu makippaa. Aap, illuanoortussaassaaq. makereerlunilu. Aap, aap, torrallavillugu makippaa. Taava taanna pereeramiuk Norsaq tullinnguuttussaavoq. Norsamik takussavarput makissinnaanersoq. Norsamik masikkut. Aap. Max paatini qilluteriarlugit Norsani tiguaa taavalu Norsaq makeriutigissallugu. Siullermik Norsamik masikkut. Qanormigooq. Qanorluunniit paarisinnaavat? Ha? Qanorluunniit paarisinnaavat? Piareersarpoq. Norsamik masikkut. Aap. Taava makingajalluinnaraluarlugu puseqqippoq. Itigalaarlugu Norsamik masikkut. Misileeqqissanerluni. Misileeqqissaviuk? Norsamik masikkut misileqqinniarlugu piareersarpoq. 10 minutter tilbage. Minutsit qulit sinnerupput. Aap. Taava misileeqqippoq Norsamik masikkut, aamma itigarpaa. Aap. Tassa isigeriarami paatini tigoriarlugit paatini makissutigai. Norsamik kingukkut. Nerpallaallugu. Taava Norsamik kingukkut misilinnianngilaa, taava Norsamik nerfallaallugu massakkut misilinniarpoq. Norsamik nerfallaallugu. Taava itigalaarpaa. Assammik masikkut. Nerfallaallugu. Kingukkut. Assammik Fortis. Arsaaraatigut. Ujaqqamik. Amik. Ikkusaannarmik. Ha? Ikkusaannarmik. Tassa paarlatsillugit paaseqarlutit timaannarmik. Usilluni paarneq. Aap, tassa uku. Norsamik nerfallaallugu itigaramiuk taava aperineqaraluarpoq assammik. Taavalu assat peqillugu. Ujaqqamik tigumisserluni. Ikusaannarmik, tallit paarlatsillugit timaannarmik taakku misilinnianngilai. Taava pusilluni paarneq misilinniarsimammagu taaka meeteri qilersuunneqarpoq. Qajaanut aalajangerneqalerpoq meeteri. Taakku piareersarpoq. Max Audibert, angutit utoqqasaat angajulliit kinngusaqattaarnerani peqataasoq. Tiniteqilaaminngaanniit. Tassa. Pusippoq paarlunilu aallarluni. Aap. Aqqaammartugaluarpoq kisianni paarnera arriilaarami. Qassit meternerput tusaanngilara. Suli oqaatiginngilara. Aap. 3 meterimik oqannguatsiarput. Aap, tassa 3 metersimavoq, taava nalunaaruteqarpoq nusutsinniarluni. Pissanganaq. Qularnanngitsumik taava taakkua assoroornartut sungiusarsimassuai. Aap. Ukua bordtennisimi tigummiarneri allallu pinngikkaluarlugit. Aap. Soorlu oqartutit unammissutit ilaasa unammisartut pikkoriffigisarpaat. Aap. Ilaa, ia. Tassa taamaappoq. Pissanganaq. Pissanganaq. Tassa ullormut manna tikillugu nusutsittoq aappassaa. Suu. Kisianni ilimagaara angutit inersimasut immaqa tamarmik nusutsissapput. Pissanganaq. Aap. Tassa ulappupput nusutsisussat. Massakkut sila anorsaalaannguaq nillilaarpoq kisianni ajunngilaq. Aap. Uagut tippimik poortuulluta. Issiaannarluni aamma allaasarami ilaa. Aap, uninngaannarluni taamaattarami. Suu. Aammalu makku iluminaaluit Ilulissat nillequtaassagamik soorunami. Taamaappoq. Aamma ataasiakkaat malunnarput kinngoreeraangamik qanoq nillertigisut. Aap. Tupassutigilaartaraat. Tassa. Taamaappasippoq. Tassa allunaasaq qajaanut, qajaasut taqqaanut aalajangeriarlugu aana avammukarpoq. Nusutsisussat. Tassa Tiniteqilaarmiut peqataatitaat Max Audibert nusutsinniarpoq. Ukua nusutsisussat angutit tallimat. Tassa arpaliutissavaat nusullugu. Pissanganaq. Maxi aamma kalaaliunngikkaluarluni kalaallisut oqallorippaa, nusutsippoq. Tassa nukik. Aap. Torrak. Torrallavillugu nusutsippoq. Aap. Taamaalilluni Max Audeberg tiniteqilaaminngaanneersoq unamminini siulleq kinngusaqattaarnermi tassa. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi angutini utoqqasaani angajullerni taamaalilluni naammassivaa kusanavissumik. Qularnanngitsumik aamma nunaqqataasut nuannaarutigissaqaat. Ilaana. Uu. Tassa ajunngilluinnarpoq. Ja, tassa inersimasut angutit. 2034 akornanni ukiullit massakkut tullinnguupput. Tulleriinneri. Una, peqataasussat tulleriinneri. Kaalinnguaq allaqqagaluarpoq. Ja. Kaalinnguaq Olsvig. Ja. Utoqqasaani angajullerni kisianni takunngilaa. Ja, oqaatigineqannginnami. Kisianni aaqqissuisut oqarneratuut ukua inersimasut angutit 2034 akornanni ukiullit tassa Kristiaat siullinngortussatut nalunaarutigivaat. Aap. Taava Pavia aamma nakkutilliinikuugami immaqa taanna aamma nikilaartariaqarpasippoq. Tassa nalilisartuni, nalilisartuugami ila. Ja, aap. Aap, Pavia Tobiassenip utoqqasaaniittussaagaluarluni tassa inuusunnernut unammillorpoq. Qajartullammanngorniuttunut ilaavoq arlallit peqataapput. Tassa Pavialu aana 69-ernisaq. Ja, Arne Nielsen. Pissartaasarnikuuvoq aamma siusinnerusukkut Arne. Pissanganarpoq tassa taakku unammillertut inersimasunut utoqqasaaniittussaagaluarlutik. Immikkut akuerisaallutik. Massakkut piareersannguatsiarmata. Aap. Nipilersuummik Inunnguaq teknikkik aqutsisarput appittuuguni. Piareersarput. Okay, taava nipilersuummik appissinnaanngikkutta massakkoqqissaaq kisianni aakakkua tassa nikikkiartorput. Pissanganarsiartuaaq peqataasussat ukua unammersuaassagunarput. Aap. Suu. Tassa. Qaqortumi 2019-imi Qajartullammanngorpoq Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Taava Kunuunnguaq Davidsen aamma ajugaasarnikuuvoq kinngusaqattaarnermi.